Na·song video-ko nikna gita man·engamo, ian maina indakpile manderang bang·aha, mai ong·aha. Na·simangna anga chu·gimik video-rangko mesokenga. Na·song video-ko bone niangbo, rongtale ma·sina gita man·gen. Hello, angni ka·sara ripengrang, na·simang sakantikon gitalgipa update video-na rimchaksoa. Da·alni gitalgipa update video-de ian na·simang jekon phone screen-o video clip-ko nikangna gita man·engachim ripengrang, ian CK Sobha Reanggiparang ian accident ong·ahane. CK Sobha Reanggiparang ian accident ong·aha. Maini a·sel, maikai accident ong·aha. Na·simang chu·gimik video-ko skip ka·gija bone niangbo. Anga na·simangna bisongni agangipa kattarangko knana gita on·gen, na·song rongtale ma·sina gita man·gen. Ian je biapoba re·anggenchim ong·ode, driver-rang garirangko niroke simsake salna gita nanga, aro garirangko je biapoba parking ka·e dongenchim ong·ode, parking ka·na skang garini engine-rangko name dake tip-top dake, gear-o donga dongja ua chu·gimik check ka·na gita nangamo. Name dake check ka·genchim ong·ode, accident ong·ani chance-de dongjachim romo. Na·song jalo video-ko niangbo, na·songna video clip-ko mesokenga ripengrang. Nibo na·songna anga video clip-ko mesokenga, ian saksa indakpile maiba injury ong·aha. Na·song nikna gita man·enga. Da·o biko dakchakna gita manderang bang·baten ian re·bataijok, na·song nikna gita man·enga. CK Sobha Reanggiparang ian accident ong·ahane. Na·song jalo video-ko niangbo. Iagipa biapo gari stand ka·e donachim nokon, gari stand ka·e donemona jamano gari biapo nidike skata, stop ka·tora ia chi a·kongchi bulsu mangaijokna ia gari. Iagipa garia. Tempo ha, ia garide mamungba ong·ja. Mangpile nangpile garide, Resonpara CK Sobha-ona re·baenba bege obosta ong·a ripengrang. Jemangan na·simang gari gorarangko salengachim na·simangba simsake mana salpachina mo ripengrang. Da·oni gita indake ong·ode, mane, ode namjaramo.